motho ba ise ke fihle motsia ha ona ke mo ke shift TV ye se gona le go ga ge mo ene go batla ya mo se bile ga batla go fitlhe re chesa ene se Pascal diesel ga Oh, family! non tamaye Escort pula ya maponisa ke nna la ke tsena go ka ema kae re se re ya mo bua re leboha modimo haholo ka leto lena le ileng la hlophiswa ka nako e seng telele haholo la ho tloha Maseru ka dibaesekele re tla Morifi sebakeng se bitswang Gauteng tlasa Morena Thetso Pushudi ka tlasa hae ke Morena Moeti Lekgwana
mme ka kotloloho mona mo re leng hona teng re batho ba morena Moetilekgoana ka ha e le ramotse wa sebaka sena ka tlase ho morena Thetso. Re tsamaile hantle hobaneng tseleng mona re fumane ditholetso tse makatsang tsa batho ba utlwahetseng ba tsebile taba leeto lena la rona, mme ba re dumedisa ka ditlatse ka medidietsane le ka mekgwa yohle eo ba ileng ba re dumedisa ka yona. Sepolesa sa Lesotho se bile molemo haholo ho rona hobane mookamedi wa sepolesa sa setereke sa Mafeteng Ntate Class, Dispol Class, re fumane a se a hlophisitse hore ha re kena ka hara toropo ya Moharisuku a re amohele ka koloi ya hae e nang le lebone le letala ba lehodimo ho re hlekela tsela, mme re a hlokometse hore ne re ka nna ra ja bobe ho ja se ke a ba jwalo hobane ho ne ho ena le dipapadi tse kgolo ka hara toropo e le nako e diqhalanang tsa bana ba banyenyane e le ditlhodisano tsa setereke ka moo re boleletsweng ka teng. Koloi eno e re feleheditse ha mookamedi a tloha mono ya ba le yena o kenella ho re felehetseng ho ya fihla Brakfontein, mme jwalo ka ha batho ba tseba ho na le batho bao e tla re ha re ntse re tsamaya ba hlaelwa ke bothatanyana mona le mane, baesekele e pantjhe, baesekele kgaweketane ebe o se a hlolwa ho ya pele, mme mookamedi wa sepolesa o ile a kenya letsoho le hona tabeng eno. Empa ka hodimo ho tsohle o laotse sepolesa sa hae hore se re hlokomele kwano re leng hona teng. Morena wa kwano, morena Moetilekgoana e seng ke buile ka yena, le hoja re sa kopana le yena mahlong, re fumana sa entse ditokiso tse nepahetseng tsa hore re amohelehe ka hara motse, re bolokehe, mme ho tiisa taba eno baradi ba ka ba babedi ba bile ba robala motseng ha rona re robetse naha thothe mona, e le hore ba tle ba tsebe ho fumana metsi a matla ho itlhatswa ka mora leeto le lelelele ho ba le bona ne ba palame dibaesekele. Re fihlile mona moo re leng hona teng, moo le mponang ke le hona teng, mateanong a Senqu le Makgaleng, tse fihlang di etsa Senqu se le seng se seng se theohela tlase. Ka hora ya 9 bosiu re fihla re hloma ditente, re haha motsehadi o re o ahileng mona wa ditente moo re robetseng teng, mme re tsoha re fumana batho ba mona ba re rwalletse patsi. Tjhe, rona re ne re na le dipitsa le dijo, haeba ho wa bonahala ka moraka ka mona mosuntso kunkela, jwale re tlhatlehile dijo tsa rona tsa hoseng le tsa motshehare. Taba ena e bolela hore ho fihlela hona jwale leeto le tsamaile hantle. Ke tla etsa phoso ha nka ka siya taba ya hore hantle takatso ya rona e ne le hore ebe motse ona wa rona o hodima noka hantle, empa ka lebaka lona leno la ho fihla hara bosiu re ile ra hlola ho etsa jwalo. Mohlomong ha mmamorao ha o se o pholaphola re tla falla re theohele ka nokeng e le hore hle re dule hodima noka ka kotloloho. Ha ke itsalo ke tshwanela ke bolele hore leeto lena ke la mathomo, ke la mantlha, ke la boithuto bakeng sa kamoso, e leng hore re sebeletsa ho tloha hona jwale ho ya pele re sentse re itukisetsa hore ka Paseka ya selemo se tlang re tle re tlotla re ba mona, jwale re se rena le ditshebeletso tse ngata tse fapakaneng. Batho ke a tseba ba rata tsona taba tse tsa dikepe, ho sesa le tse ding tse motho a ka di nahanang, empa nna ke rata haholo ena ya boikgutso. Batho ba ke ba tlohe marateng kwana, ba ke ba tlo phela mona masiu a mararo
go sena lerata la medumo ya di-wireless ya difonofono ya makoloi ya batho go thusitse fela motho a ke a ikgutse modimong, a ke a lokise kelello ya hae, a lokise pelo ya hae, o tle o bone ha o kgutlela hae o tla kgutla ka matla a tshosang. E leng gore tabe e kgolo mona ke boikhutso ho rona ho feta lerata la dintho tse fapakaneng. Hele ke lebetse ho bolela hore ha re ntse re tla mona re ile ra fumana sefate se setle se bitswang lehlaku, se behang tholwana e bitswang mokabata, mme mokabata ona re ile ra re batho ba mona ba ke ba re kgalle ditholwana tsa ona, ya ba re ritelwa senomaphodi. Ke sona senomaphodi seo re se nwang ha re le mona Morifi, se bitswang makabata. E le morena.